mienh hiuv meih, yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deix. Yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, tov ninh fatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh dorngx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-cing, yie ngorc Ziouv hnangv njaih ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh hiuv meih, yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipc sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tipc sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh hiuv meih, yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiz baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deix. Yaac yangh nzengc mbuo zuqc ganh jienv siou, mv baac gong-mienh za'gengh zoqc haic. Lomh nzoih tov Ziouv paaiv gong-mienh daaih tengx mbuo siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mienh camv haic zuqc Saadaan gunv jienv, maiv oix bun hiuv Yesu njoux en. Nzauh heix mienh maiv haih duqv njoux, korv-lienh mienh ziouc mingh zunh kuv fienx. Maaih mienh camv haic hnangv yungz dingh laaih, hieh zienc daaih oix mietc nzengc ninh mbuo. Yiem seix zaangc nzauh mouv ndau kaux, haaix dauh sienx Yesu duqv njien-youh. Yesu siev liuz maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc siev maengc weic ganh dauh. Dorh Ziouv nyei njoux en mingh zunc, mienh goiv hnyouv sienx duqv yietc liuz maengc. Ziouv naaic mbuo dorngx. Dengv Diex, Dorn, Singx Lingh jiex wuom-hlen, zoux zorng-zengx tengx mienh haih duqv njoux. Yie mbuo hnamv meih, cingx mbuo, meih mbuo sienx Ziouv, sienx Yesu duqv baengh orn, gengh maaih orn-lorqc. Zaangc Diex hnamv mbuo, cingx bun Yesu daaih njoux zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh haih duqv horpc hnyouv weic sienx Yesu. Sienx Yesu nyei eix leiz gengh se hnangv naaiv. Longc zuiz-nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu zoux Ziouv. Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Meih ziouc duqv njoux, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Se gorngv meih mbuo zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Tov mbuo muoz-doic longc zoih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Ziouv paaiv yie mbuo daaih zunc kuv fienx mbuox taux meih mbuo. Sienx liuz Yesu, mbuo duqv Singx Lingh yiem hnyouv. Hingh jiex mienh, hingh jiex zuiz, hingh daaih nyei qaqv, duqv siang-yungh jiex louh nyei jiex nzengc, zipv siang ziangh maengc. Yie mbuo hnamv Ziouv cingx daaih mbuox meih daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem hmuangx. Ziouv nyei Singx Lingh haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangh kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh. Dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangh nzauh nyei dorh-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh, dorh meih nyei you nzauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei hnyouv mun nyei mienh. nyei jauv mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei jauv mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc muangx doic, maaih hnyouv zunc kuv fienx, bun Ziouv nyei jangx-gorngv lungh ndiev nyei mienh. Daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangh jangx yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei jangx mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei jangx bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei jangx mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei jangx mingh bun baamh mienh. Se gorngv yie mv gorngv taux mv deix Ging-Sou nor, yie mv doqc taux mv deix Ging-Sou ndaangc mbuo hoqc nor, mv buatc ninh context nor, yie gorngv nyei waac nor mv bieqc hnyouv oc. Nzunc baav naaic mbuo goiv zorqv i ziex yiemc daaih doqc nor, mbuo mv bieqc hnyouv daaih zoux haaix nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo doqc yiem Matv^tai Sou 12 zaang 46 mingh taux 50 yiemc nor, ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou mbuo mengh baeqc nyei. Mbuo jangx jienv oc, Yesu nyei maa caux ninh youz mbuo daaih lorz ninh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu yiem jienv biauv corc caux jienv zuangx mienh camv gorx biauv faix nyei oc. Liuz mienh camv gorx yiem jienv wuov liuz, Yesu nyei maa mbuo daaih lorz ninh. Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mbuo taux aqv oc, souv jienv ga'nyiec maengx liuz oix caux Yesu gorngv waac. Liuz maaih dauh mienh oc, yiem wuov nyei mienh ziouc mbuox Yesu, Meih nyei maa caux meih nyei youz mbuo souv jienv ga'nyiec maengx oix caux meih gorngv waac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zanc hnoi Yesu dau ninh mbuo oc, Yesu gorngv, Haaix dauh zoux yie nyei maa? Haaix dauh zoux yie nyei muoz-doic? Ninh ziouc nuqv jienv ninh nyei sai-gorx mbuo oc, gorngv, Mangc maah! Naaiv deix mienh se yie nyei maa caux yie nyei muoz-doic. Ninh hnangv nor gorngv oc. Haaix dauh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Yesu hnangv nor gorngv yiem Matv^tai Sou 12 zaang 46 mingh taux 50 oc. Yesu gorngv nyei waac naaic mv zeiz gorngv ninh mv tongx nimc ninh nyei maa, mv zeiz. Oc, mv baac ninh bun cing mbuo buatc gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh, weic sienx Yesu nyei nziaamv oc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, weic Yesu zuoqc mbuo, weic mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo gauh maaih cien baamh gen mienh nyei nziaamv nyei cien. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, maaih deix mbuo gorngv naaiv nyei muoz-doic nor, mbuo nziaamv-fei cien oc. Mv baac ei Yesu gorngv oc, lingh wuonh nyei cien gauh jienv sin zaangc nyei cien. Yesu gorngv oc, haaix dauh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux, wuov dauh zoux yie nyei muoz-doic yaac zoux yie nyei maa. Mbuo buatc taux naaiv mengh nyei Ging-Sou ninh gorngv taux oc. Mbuo jangx jienv oc, mienh hnangv nor camv gorx hnangv nor liuz, dongh mv deix jauv cuotv liuz oc, ih hnoi mbuo doqc nyei dongh naaiv aqv. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, zanc-zanc zuqc haaz nyim. Liuz mbuo borqv jienv oc, Matv^tai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Hoc-dauh gorngv taux zanc-zanc zuqc haaz nyim. Matv^tai Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Dongh naaic hnoi, dongh hnangv hnoi oc, dorh jienv yie kov doqc liuz wuov. Dongh naaic hnoi Yesu cuotv norm biauv, dongh haaix norm biauv? Dongh a'jang norm biauv, dongh ninh yiem jienv mienh camv gorx liuz, ninh maa caux ninh youz mbuo daaih lorz ninh wuov. Context hnangv nor. Dongh naaic hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh zueiz jienv wuov koiv-hlen, weic zuqc haaix nyungc? Biauv naaic hepc haic, ninh cuotv koiv-hlen mingh zueiz jienv wuov koiv-hlen. Mienh camv haic daaih gapv zunv weih jienv ninh, ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx, nie maiv hoz, nyim ziouc gu'nyuoz nyaah siepv, nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc nqimh-lomc, nqimv hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Maaih deix nqimv oc, maaih deix nyim ndortv zuqc ndau longx, cuotv daaih zuqc duqv gitv oc, cuotv duqv ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Yesu gorngv baac mv deix waac oc, ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo haih baeng mbuo nyei m'normh daaih muangx longx ninh gorngv nyei waac-beiv oc. Hnangv nor, Ziouv aac, meih paaiv yie mbuo mouz laanh mienh, dongh zien-zien sienx meih nyei mienh, jiez gorn yiem yie mbuo ganh nyei biauv zong, mingh gormx lungh ndiev tengx meih zoux zorng-zengx, douc meih nyei kuv fienx. Yie mbuo ziangh nyei maengc, zoux nyei sic, zanc-zanc haaz jienv nyim nyei. Tov Ziouv bun qangx yie mbuo longc nzuih haih douc meih nyei kuv fienx. Meih nyei nyim gengh longx haic. Mv baac haaz nyei mienh maaih deix mv ziepc zuoqv nyei haaz. Ndau yaac maaih deix maiv zeiz longx nyei ndau, weic zuqc ninh mv mbenc jienv ninh mbuo hnyouv zipv Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh zoux gong bun maaih m'normh nyei mienh haih haiz meih, baeng m'normh muangx longx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux, yaac ei jienv ninh nyei eix ziangh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo benx sienx ei Tin-Hungh nyei mienh, maiv zeiz sienx taux Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei hnyouv benx longx nyei ndau ih ndorm, daaih bun Ziouv nyei waac nyei nyim haih ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Waac-beiv oc, mbuo Mienh nyei waac gorngv waac-beiv. Waac-beiv fai Janx nyei waac gorngv parable oc, se benx fangx. Benx fangx fai benx waac dorh daaih beiv taux ga'naaiv, weic tengx mienh gauh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux njaaux nyei jauv. Waac-beiv se dorh hnoi-hnoi pou-tong, pou-tong nyei ga'naaiv daaih njaaux taux tin-dorngh nyei guoqv nyei eix leiz. Dorh baamh gen nyei waac-fangx njaaux taux tin-dorngh nyei guoqv nyei eix leiz. Yesu longc waac-beiv njaaux zuangx mienh. Camv nyei oc, ninh njaaux liuz ninh mv porv, mv baac mv diuh waac-beiv ninh njaaux liuz aengx porv mengh. Yesu mv porv mengh ninh njaaux nyei waac-beiv bun zuangx mienh oc. Ninh njaaux norm ziangh hoc naaiv, ninh njaaux zuangx mienh camv gorx yiem wuov koiv-hlen. Njaaux liuz hnangv, mv baac ninh mv porv mengh mbuox mv deix zuangx mienh oc. Mv baac Yesu porv mengh mbuox ninh nyei gong-zoh mbuo. Corc mbuo doqc Matv^taai Sou, mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo buatc 18 yiemc mingh wuov douc ninh porv mengh. Waac-beiv naaic mv porv mengh nor oc, mienh haih laaic dorngc eix leiz fai gorngv njaaux dorngc mouz deic. Mv baac diuh waac-beiv naaic Yesu porv mengh nyei, bun mbuo mv zuqc cai taux ninh nyei eix leiz. Yiem haaz nyim nyei waac-beiv naaiv oc, mbuo buatc duqv mengh nyei taux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mbuo yaac buatc mengh nyei taux mienv nyei hungh zoux nyei gong. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zien leiz kuv fienx naaic, mbuo buatc taux mouz doic mienh, mouz laanh mienh, gitv-gitv lungh ndiev mbuo benx haaz nyim nyei mienh. Mbuo zuqc mingh douc kuv fienx. Mv zeiz dorh jiu-baang mienh ganh hnangv, sienx Yesu mienh zuqc zoux. Mbuo oix zuqc mangc muonc taux, ih hnoi mbuo mangc muonc taux haaz nyim nyei mienh. Mbuo oix mangc muonc taux haaz nyei nyim. Mbuo yaac oix buatc taux haaz nyei ndau, fai gorngv haaz nyim naaic njiec ndau haaix nyungc dangv jienv bun nyim mv haih hlo, mv haih henv. Nyim hnangv haaix nor haih hlo oc, mbuo oix mangc taux naaic. Liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor haih zipv Yesu paaiv mbuo tengx ninh zanc-zanc haaz nyim douc kuv fienx. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh oc, Tin-Hungh paaiv bun mbuo oc, mv baac mbuo mv zoux jiex. Mv baac naaiv naaic Tin-Hungh nyei domh paaiv naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Da'yietv jiex nyungc oc, gorngv taux haaz nyei mienh. Yesu ninh gorngv, ninh yiem naaiv norm dorngx naaiv ninh mv gorngv taux gorngv haaz nyei mienh haaix dauh. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei bun mbuo oc, Yesu mv porv mengh gorngv ninh se dongh haaz nyim nyei mienh yiem mv deix mv diuh waac-beiv, mv baac yiem ganh yiemc Ging-Sou oc, mbuo buatc mengh nyei gorngv Yesu se dongh haaz nyim nyei mienh. Yiem mienh oc, mbuo buatc taux yiem dongh wuov mv diuh waac-beiv ninh gorngv mienh oc, mbuo buatc dorh mbiauh zien laengc mienh nyei mbiauh caux zorpc zien mbiauh nyei waac-beiv oc. Yesu ninh porv mengh yiem Matv^taai Sou oc, 13 zaang da'3 yiemc naaic, haaz mbiauh nyei mienh naaic se ninh, fai gorngv haaz nyim nyei mienh naaic se ninh. Ninh se baamh mienh nyei dorn oc. Yiem ganh diuh waac-beiv naaic ninh hnangv nor porv mengh nyei, haaz nyim nyei mienh nyei fangx naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mbuo gox baan naaiv yie zungv mv zuqc gorngv taux. Mv baac zinh ndaangc mbuo haaz se ganh nyungc mv dien nyei oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, haaz nyim nyei mienh naaic ninh mbuo mv laanh mienh naaic ninh buix jienv jorngx oc. Ninh buix jienv jorngx, norm jorngx naaic dapv jienv nyim nyei, yiem jienv ninh mba'dauh oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh yangh jienv mingh, yangh jienv jauv mingh yiem wuov ndeic oc. Liuz ninh haaz jienv mingh, ninh haaz jienv mingh, ninh longc ninh buoz lom njiec mbuoqc daaih nyau cuotv nyim daaih oc. Ninh haaz jienv mingh. Mv gunv gorngv ninh haaz mingh wuov ndaangc fai, haaz mingh ba'guai bung fai, haaz mingh ba'kuangv bung fai oc, naaic ninh hnangv nor zoux nyei. Haaz nyim mienh naaic ninh hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi nor, sienx Yesu mienh oc, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh, mengh nyei bieqc hnyouv gorngv oc, mbuo naaic benx haaz nyim nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Ih jaax hnoi oc, haaix zanc mbuo ziepc zuoqv nyei douc kuv fienx, ziepc zuoqv nyei douc Ziouv nyei waac, mbuo se benx haaz nyim nyei mienh. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mingh mbuox mienh hnangv nor oc. Yesu paaiv ninh nyei gong-zoh mingh njaaux maanc fingx mienh zoux ninh sai-gorx. Domh paaiv oc, yiem Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo nyei nyungc-nyungc. Njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo taux Yesu tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Liuz aengx njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mv daan gorngv mbuo nyiemc zuiz, mienh dorh mbuo gorngv liuz deix waac liuz hnangv naaic jiez gorn oc, mbuo zipv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv naaic jiez gorn. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc Tin-Hungh mbuox mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Haaz nyim nyei mienh naaic benx douc kuv fienx nyei mienh. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mingh gormx lungh ndiev tengx Yesu zoux zorng-zengx hnangv Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, mbuo laanh laanh mienh aah, haaz Ziouv nyei waac nyei mienh. Maaih deix oc, maaih qangx oc, mbuo longc nzuih haaz. Maaih camv nyei oc, mbuo mv maaih qangx longc nzuih haaz, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc haaz. Mienh gorngv naaic sienx Yesu mienh, sienx Yesu biauv mienh, ninh mbuo hnangv nor ziangh, ninh mbuo hnangv zoux, mbuo ziangh mbuo zoux nyei benx haaz nyim. Aav lamh duqv 2000 hnyangx jiex daaih oc. Yiem Baulo mbuox Ti^mo^tai, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc, aav lamh duqv 2000 hnyangx jiex daaih aqv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, mbuo muangx ninh hnangv naaiv gorngv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc, Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu. Naaiv Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh, aengx daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh longx-longx nyei kuinx, oix zuqc zunh, fai gorngv oix zuqc douc Tin-Hungh nyei doz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai mv maaih qangx. Maaih qangx fai mv maaih qangx oc. Maaih qangx mbuo longc nzuih gorngv, mv maaih qangx mbuo longc mbuo maengc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Zungv oix zuqc zunh aqv, fai oix zuqc douc aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx, kuinx mienh, ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv baac meih ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh, oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong, nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux nzengc. Naaiv Baulo paaiv Ti^mo^tai oc, mbuox ninh zoux, oix zuqc douc, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Mv gunv gorngv maaih qangx fai maiv qangx, paaiv nyei waac bun taux mbuo mouz laanh mienh. Zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zanc-zanc haaz jienv nyim nyei. Mv gunv mbuo haaz nyei mienh hnangv haaix nor orqc. Ninh gorngv taux ziangh hoc oix taux weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, mv daan gorngv orn mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac naaic hemx mienh, dongh ninh mbuo zoux dorngc jauv, kuinx mienh, dorh mienh, ziux mienh nyei jauv, bun ninh haih yangh horpc jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv, zuqc gorngv hemx kuinx mienh, weic zuqc haaix nyungc? Maaih mienh taux ziangh hoc oix ngaengc, oix muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Haaix nyungc gorn-buonv doz? Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac maaih ziangh hoc oix taux ih zanc oc, mbuo buatc duqv cing, buatc duqv ngaengc. Ih zanc ih gitv lungh ndiev mbuo buatc duqv ngaengc nyei. Maaih mienh camv mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih gorn-buonv nyei doz. Mv baac ninh mbuo kungx oix nyunz lorz mienh njaaux dongh ninh mbuo oix muangx nyei, gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Mbuo buatc taux oc, naaiv cing nyei, mengh nyei, puix ninh mbuo nor oix muangx nyei. Meih njaaux ei Ging-Sou, njaaux zien leiz, ninh mv oix muangx zien leiz, ga'naaiv muonc haic. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor, ninh wuov mengh, mv baac ninh mv oix ei Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv haih sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Sienx joux waac naaic, yiem mbuo mienh nyei waac faan daaih nor, sienx naaic maaih eix leiz gorngv ei. Meih mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mv zeiz sienx ei naaic, meih mv zeiz sienx Ging-Sou, mv dauh Tin-Hungh ei Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor. Naaiv mengh nyei oc, taux ziangh hoc maaih mienh mv oix muangx maaih gorn-buonv nyei doz, mv oix ei Ging-Sou. Weic naaiv mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac mingh kuinx ninh mbuo, oix zuqc dorh Tin-Hungh waac hemx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, longx-longx nyei njaaux, porv bun ninh mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo zuqc mengh baeqc taux Tin-Hungh waac, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo se haih sienx. Mv zeiz nor mbuo mv haih maaih sienx fim oc. Sienx fim nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo mv oix muangx zien leiz oc. Se gorngv mv oix muangx zien leiz nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix oix muangx jaav nyei, oix muangx gouv-laaic nor, mbuo mienh waac gorngv oc. Se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, meih daaih muangx mienv nduov i nyungc hnangv oc. Mienv longc mienh nduov daaih i nyungc hnangv, mv maaih ganh nyungc. Se gorngv doqc Ging-Sou nyei mienh, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc cing nyei. Dauh doix mienh oc, Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc naaiv, nyanc meih daic, bun cing meih zuqc muangx waac. Ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo muangx mienh nduov, mienv nduov, mienv longc naang gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Zeiz saah? Ih jaax hnoi mbuo daaih buatc nyei oc, ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor lorqc, mv zuqc hnangv nor lorqc. Mv zeiz gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev zuqc mienv nduov hnangv. Zinh ndaangc mienv longc naang oc, ih zanc mienv longc mienh. Da'hnangv nor oc, mbuo buatc mv oix muangx zien maaih gorn-buonv nyei, lorz dongh fin-saeng oc. Mbuo waac gorngv lorz fin-saeng gorngv dongh ninh mbuo oix muangx, puix ninh mbuo m'normh oix muangx nyei, heuc mingh dongh mv deix oc benx gouv nyei jauv, mv zeiz douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac gorngv gouv nduov ninh mbuo. Mbuo buatc taux, mv baac meih ganh aeqv, mv dungx nzauh taux mienh. Mbuo ganh aeqv, mbuo ganh oc, mbuo ganh yiem mbuo nyei maengc, yiem maanc sic mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ganh. Naaiv mv zeiz Baulo mv zeiz gorngv mbuox Ti^mo^tai hnangv aqv, mbuox taux mbuo mouz laanh mienh. Mv dungx buatc taux mienh zoux sic, mv baac mbuo ganh mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh. Mbuo zuqc diev kouv naanc. Weic zuqc haaix nyungc zuqc diev kouv naanc oc? Haaix laanh mienh gan longx Tin-Hungh oix zuqc mienh ging-borqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh ei jienv Ging-Sou ziangh, ei jienv Ging-Sou zoux naaic zuqc diev kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc ziex nyungc nyei. Mbuo zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz mienh nyei gong, oix zuqc douc kuv fienx. Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei nyungc-nyungc meih zuqc zoux taux nzengc. Mv zeiz zoux deix hnangv, mv taux bouc, mv zeiz, zoux taux nzengc. Naaiv gengh jienv nyei, naaiv Tin-Hungh paaiv taux mbuo mouz laanh mienh nyei gong. Mbuo zuqc zoux taux nzengc. Lengc jeiv dorh jiu-baang nyei mienh, Tin-Hungh paaiv meih zoux nyei gong meih zuqc zoux taux nzengc. Mv zeiz gorngv jiu-baang mienh oix hnangv naaiv mbuo ei jienv jiu-baang mienh, mienh camv oix hnangv naaiv mbuo ei jienv mienh camv, mbuo buatc mienh camv zoux mbuo hnangv naaiv zoux, mv zeiz oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mv zeiz ei mienh. Da'nyeic nyungc oc, haaz nyei nyim. Haaz nyei nyim, mbuo buatc haaz nyei mienh oc, Yesu Giduc mbuo nyei Ziouv, haaz oc. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo dorh ninh nyei waac mingh mbuox mienh, mbuo haaz oc. Mv baac haaz nyei nyim, Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc maaih mienh haaz jienv. Mv gunv gorngv mbuo mv haaz, mv baac maaih mienh zanc-zanc haaz jienv nyei. Yesu ganh gorngv maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor faan daaih hnangv oc. Mv baac Janx-Gikc waac naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic mengh gorngv zanc-zanc haaz jienv yiem, zanc-zanc haaz jienv mingh, haaz nyei ziangh hoc maaih deix oc, ndortv zuqc ziex norm dorngx mv baac zanc-zanc maaih mienh haaz jienv nyei. Haaz nyei nyim se Tin-Hungh nyei waac oc. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 11 yiemc, nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei doz fai Tin-Hungh nyei waac. Maako Sou 4 zaang 14 yiemc, haaz nyei nyim se mienh haaz nyei nyim naaic se Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei doz fai Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix oc, mbuo zuqc longc nzuih gorngv mbuox mienh nyei, mv baac maaih qangx mbuo mv maaih qangx longc nzuih gorngv oc, mv maaih qangx ziangh hoc mbuo nyei maengc zanc-zanc gorngv mbuox mienh taux mbuo nyei Ziouv, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei Ziouv hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Naaic mbuo se gorngv heuc sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh naaic, Janx nyei waac gorngv zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo nyei maengc zanc-zanc haaz jienv nyim nyei. Tin-Hungh nyei waac beiv nyim, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic nangh nyei, ziangh jienv nyei oc. Zoux haaix nyungc beiv taux nyim oc? Nyim naaic mbuo buatc yiem jienv wuov, mv baac nyim naaic ninh mv daic oc, nangh nyei. Ging-Sou nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hipv^lu Sou 4 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei waac naaiv maaih qaqv, maaih hatc maaz hnangv nor. Mbuo buatc taux mv gunv maiv haaix nyungc oc, haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Tin-Hungh waac nyei mienh, maaih ziex nzunc Tin-Hungh oc, Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac daaih oc, nuqv taux mbuo zoux nyei jauv, zorc taux mbuo nyei maengc, kuinx taux mbuo. Ninh gorngv taux mbuo, Tin-Hungh nyei waac beiv nyim weic zuqc hnangv nor naaic nangh nyei. Weic naaiv oc, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac benx qaqv bun mbuo haih duqv njoux. Tin-Hungh nyei waac se yietc liuz ziangh jienv nyei doz. Tin-Hungh nyei waac se qaqv dongh bun daic nyei mienh haih nangh daaih. Hnangv gaeng-zuangx nor, haih ziangh weic nyim. Gaeng-zuangx nor meih mv zuangx njiec ndau oc, ninh haih guqc nyaah daaih. 1 Bide Sou 1 zaang 23 gorngv, meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Mbuo muangx joux waac oc. A'jang yie gorngv, Tin-Hungh nyei waac benx nyim, ziangh jienv nyei nyim. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz, Tin-Hungh nyei waac, ganh siang-yungz jiex. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei Baulo ninh gorngv, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx Tin-Hungh nyei waac oc, se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh nyei waac oc, nyim oc. Mienh haih sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz weic meih haih dorh. Mienh haih sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv weic zuqc meih haih kuinx. Mienh haih sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou naaiv ninh mengh gorx yie naaiv oc. Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo se siang-yungz jiex, maiv zeiz, weic zuqc ninh gorngv maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz duqv siang-yungz jiex. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zieqv duqv mbuo se zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo zieqv duqv mbuo zuqc nyiemc ninh, mbuo zuqc mbuoqc ninh. Tin-Hungh waac bun mbuo zieqv duqv mbuo nyiemc ninh zoux mbuo Ziouv. Tin-Hungh nyei waac nyei qaqv bun mbuo haih nyiemc mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oc, sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih maaih sienx fim se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh gorngv, yie zuangx nyim. Baulo dorh naaiv fih hnangv, yie zuangx nyim, Aa^bo^lo fuqv wuom, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. 1 Ko^lin^to Sou 3 zaang 6 yiemc. Nyim yiem naaiv diuh waac-beiv se fih hnangv nyei oc. Juangc norm mbuoqc, se ninh nyau cuotv naaic, nyim naaic juangc norm mbuoqc. Yiem diuh waac-beiv dorh jiex gorngv nor, juangc norm mbuoqc lom cuotv daaih, juangc laanh mienh haaz, nduqc nyungc ganh nyungc se oc, ndortv zuqc nyei ndau. Ndortv zuqc nyei ndau naaic mv fih hnangv oc. M'daaih hnangv mbuo nyei hmuangv doic nor, deix baav daaih dongh wuov dauh domh mienh yungz cuotv daaih, dorh cuotv daaih njaaux fih hnangv nyei. Mv baac mbuo fu'jueiv buatc mv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, jiu-baang oc, mbuo daaih haiz fih hnangv nyei. Mienh douc doz mbuox mbuo fih hnangv nyei. Mv baac buatc mbuo ziangh mv fih hnangv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei ndau mv fih hnangv. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuox mbuo mv fungc aqv. Mv gunv gorngv oc, mbuo haih mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo mingh haih zuangx nyim, mbuo mingh haaz nyim oc, mbuo haih haaz, mbuo haih fuqv wuom. Mv baac kungx Tin-Hungh bun haih hlo daaih, kungx Tin-Hungh bun mienh haih duqv njoux. Weic naaiv nor, mienh sienx Tin-Hungh yiem mbuo jiu-baang naaic, mv zeiz benx dongh wuov ceng taux mbuo zoux nyei sic, ceng taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei haaz nyim, ziepc zuoqv nyei fuqv wuom, naaic mbuo nyei gong dongh naaic aqv. Mv baac mienh haih sienx Tin-Hungh naaic, kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun ninh mbuo haih hlo daaih. Yesu ganh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz Zaangc Diex. Weic naaic gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mangc taux naaic, liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux da'faam nyungc, oix bun mbuo mangc taux haaz nyei ndau. Jiex gorngv wuov oc, nyim juangc norm mbuoqc lomh cuotv daaih, haaz nyei daaih dongh wuov danh wuov laanh mienh oc. Mv baac ndau mv fih hnangv. Yie oix bun mbuo mangc buatc haaz nyei ndau, haaix nyungc torngv fai haaix nyungc dangv jienv haaz nyei nyim. Ndau oc, dorh daaih beiv taux mienh nyei hnyouv. Haaz nyei ziangh hoc nyim haih ndortv zuqc biei nyungc ndau. Maaih biei nyungc mienh haiz kuv fienx. Haaz nyei ziangh hoc aqc duqv gunv. Gorngv oc, oix nyim ndortv zuqc haaix norm dorngx. Mbuo mv haih gorngv oc, yie kungx oix douc kuv fienx bun mv deix mienh muangx. Mbuo mv haih haaix nor oc. Mbuo haaz nyim bun taux butv-guai butv-kuang mv ndaangc nyei mienh. Maaih qangx gorngv kuv fienx naaic, yiem haaix ndau baac gorngv kuv fienx. Mienh nzuonx seix dorh qangx gorngv kuv fienx. Mienh dorng jaa dorh qangx gorngv kuv fienx. Mienh buangh kouv ndaanc dorh qangx kuv fienx. Mbuo buangh zuqc mienh dorh qangx gorngv kuv fienx, mbuo zuqc zanc-zanc haaz jienv nyim. Haaz nyei ziangh hoc naaic aqc duqv bun mbuo gorngv oc, oix nyim kungx ndortv zuqc ndau longx nyei dorngx. Mbuo mv haih gorngv oc, yie mbuox liuz mienh, mienh daaih sienx, yie daaih mbuox hnangv oc. Maaih deix mienh gorngv, yie mingh mbuox duqv mienh 10 hnyangx aqv, mienh mv sienx Tin-Hungh, mv mingh mbuox. Mv zeiz oc. Meih mbuox taux ninh mbuo nzuonx seix mingh, liuz nor ninh mbuo mv maaih qangx gorngv, gorngv yie mbuo mv haiz jiex doz. Mbuo douc kuv fienx fai douc Ziouv nyei waac, haiz mienh nyei hnyouv hnangv haaix nor zipv. Maaih deix gorngv, zorqv yie mbuox mienh lauh gorx yietc seix mienh aah, mv maaih mienh sienx jiex. Yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex laanh mienh douc, maaih laanh mienh douc 120 hnyangx, maiv maaih yietc laanh mienh sienx. Ninh nyei mbuox heuc Noyaa. Tin-Hungh gorngv, yie naaiv mingh 120 hnyangx, yie oix mietc lungh ndiev, longc wuom yiemx lungh ndiev. Meih mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Meih gomv nzangv yiem jiex mbong. Mienh mv daan ki gorngv doqc ninh. Mienh mv maaih haaix laanh yietc lorqc, mv maaih yietc laanh mienh, mv maaih yietc laanh mienh muangx ninh gorngv taux Tin-Hungh daaih dingc zuiz nyei jauv. Mienh nzorng taux ninh gorngv taux, kungx gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz, kungx gorngv mbuox mienh gorngv hnyouv guangc zuiz. Mv baac ninh nyei buo dauh dorn muangx ninh nyei. Mv daan gorngv ninh buo dauh dorn hnangv oc, ninh buo dauh dorn longc nyei auv buo dauh mbuangz yaac muangx ninh nyei. Dongh deix duqv njoux hnangv oc, weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov deix oc, njien-youh nyanc orv, zuov taux wuom yiemx oc, zaih maanz bun ninh mbuo mi'aqv. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou dorh naaic daaih donv taux mbuo oc, mv dungx ziouc hnyouv ngaengc, oix zuqc nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Haaz ndortv oc, mbuo buatc taux yie gorngv mbuox mbuo oc, haaz nyei ziangh hoc nyim ndortv biei nyungc ndau. Da'yietv nyungc ndau, haaz ndortv jauv wuov deix nyim. Ging-Sou ninh gorngv norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Haaz ndortv jauv, mbuo haaz jienv mingh liuz nyim ndortv zuqc jauv. Yesu gorngv haaz ndortv jauv wuov deix nyim se hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, mv baac maiv mengh baeqc. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix kuv fienx, hiuang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. Yesu porv yiem wuov Matv^taai Sou 13 zaang 19 yiemc. Jauv oc, mbuo zoux ndeic mienh mbuo gox m'baan gorngv taux jauv, haaz nyim ndortv jauv, jauv mbuo hiuv duqv, jauv se dongh zoux ndeic nyei mienh yangh weic simv jienv mv caaiv gaeng-zuangx nyei mienh. Jauv naaic dongh naaic yiem ndeic naaic hnangv nor. Wuov zanc hnoi mienh yangh mingh yangh daaih, yangh gorx fai mienh jiex ndeic, mv daaih gorngv mbuo biauv-ziouv yangh, mienh jiex mbuo nyei ndeic yangh dongh deix jauv. Mv deix jauv, mv deix ndeic naaiv mbuo buatc mienh yangh gorx ngaengc gormx fungc, caaiv gorx mv deix ndau ngaengc gormx fungc aqv. Mienh yaac mv wetv mv deix jauv. Nyim ndortv zuqc mv nyungc ndau oc, mv haih ziangh. Ndortv zuqc ndau, lorngx jienv wuov ndau hnangv, mv haih njiec ga'ndiev, weic zuqc nyim se yiem ndau-beih zuqc norqc fai gorngv zuqc hiuang orqv fai gorngv zuqc mienv orqc daaih zorqv mi'aqv. Haaz nyei mienh, mbuo buatc haaz nyei mienh jiex, haaz jiex liuz, mv baac norqc daaih nyanc mi'aqv. Mv nyungc mienh fai gorngv mv nyungc naaiv, mbuo buatc mv nyungc mienh nyei hnyouv orqc, mbuo douc kuv fienx orqc mbuox mienh. Mv deix mienh nyei hnyouv naaic mbang ngaengc nyei. Ninh mbuo mv maaih hnyouv oix zipv Tin-Hungh kuv fienx. Ninh mbuo mv koi ninh mbuo hnyouv, mv koi ninh mbuo normh. Ninh mbuo mv maaih normh muangx. Yesu se gorngv haaix dauh maaih normh baengh normh muangx, ninh mbuo mv maaih normh muangx. Mienh douc kuv fienx ninh mbuo mv muangx. Mienv daaih zorqv hnangv norqc daaih zorqv nyim nor. Eix leiz naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv, meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Liuz ninh mbuo bun mienv muangh jienv ninh mbuo nyei m'zing, muangh jienv ninh mbuo normh orqc, zuotv jienv ninh mbuo normh. Hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc nor, za'gengh maaih mv nyungc ndau, mv nyungc hnyouv camv yiem ih gitv lungh ndiev orqc, hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv, hnangv mienh caaiv nyei ndau nor. Mv gunv mbuo haaz nyim ndaaih haaix camv mv baac ndortv njiec wuov, mienv daaih zorqv mi'aqv, norqc daaih nyanc mi'aqv. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mienh hnyouv ndaaih haaix ngaengc, hnangv la'bieiv nor ngaengc, Tin-Hungh haih bun mau nyei. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mienh hnyouv haih mau. Daux gaux orqc, liuz mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mv gunv mbuo mbu'ziex nzunc, mbuo taux ninh mbuo nzuonx seix. Maaih deix mienh gorngv nyei fu'jueiv nyei hmuangv doic ninh mbuo hnyouv ngaengc gorx, yie mv gorngv aqv. Mbuo zuqc gorngv taux mbuo nzuonx seix mingh, fai gorngv taux ninh mbuo nzuonx seix mingh, mbuox taux ninh mbuo orqc. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv orqc, haaz ndortv la'bieiv-lomc. Mbuo buatc maaih deix ndortv taux la'bieiv-lomc. Ndortv jauv mbuo buatc taux orqc, mv deix naaiv daaih mienh caaiv gorngv nyei jauv mv haih hoic dangc aqv. Nyim zungv njiec ndau. Mv baac ndortv la'bieiv-lomc nyei, maiv maaih nie camv nyei dorngx, la'bieiv-lomc hnangv nor. Maaih deix nie mv baac mv maaih nie camv. Nie yaac mv hoz aax yiem la'bieiv-lomc. Nyim orqc, ziouc guqc nyaah siepv nyei. Nyutc cuotv daaih orqc, pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv. Weic zuqc nyim njiec nzungh mv ndo orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, beiv taux mienh haiz kuv fienx ziouc a'hneiv gorngv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh mv ndo orqc, sienx mv lauh. Laaix kuv fienx orqc, laaix kuv fienx buangh zuqc sic, fai zuqc mienh zoux doqc, fai weic baamh gen nyei ga'naaiv, fai weic ziex nyungc daaih baeng zuqc ninh mbuo orqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv, ninh mbuo namx hnyouv mi'aqv, ninh mbuo ziouc nyaux mi'aqv. Ninh mbuo mv haih hlo yiem Tin-Hungh. Hnangv Matv^taai Sou 13 zaang 20 mingh taux 21 porv mengh nor, la'bieiv-lomc se hnangv gorngv maaih deix orqc, nie nyei, nie yiem jienv gu'nguaaic. La'bieiv-lomc naaic maaih deix nie yiem gu'nguaaic, mv baac ga'ndiev naaic la'bieiv orqc, ninh nzungh mv haih njiec. Mbuo buatc taux nzungh mv haih njiec ga'ndiev ndo, weic zuqc la'bieiv camv gorngv yiem ga'ndiev orqc, nyim ndortv zuqc mv nyungc ndau orqc, hlo duqv siepv gorngv fungc aqv. Mbuo buatc nor yietv sienx Tin-Hungh daaih a'hneiv gorx jorm hnyouv gorngv fungc aqv. Loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv waac hnangv siang-mbuangz jorm buo ndorm nor fai? Maaih deix mienh sienx Yesu mv baac jorm buo ndorm yaac maaih nyei. Nyim ndortv zuqc orqc, mv nyungc ndau naaic ninh mbuo jorm buo ndorm. O, Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nyungc Tin-Hungh nzengc. Mv baac buo ndorm liuz hnangv. Zuqc nyutc pui orqc, zuqc ging-borqc, zuqc baamh gen nyei ga'naaiv baeng, zuqc baamh gen ga'naaiv hoic zuqc, zuqc nyutc pui, zuqc baamh mienh ging-borqc deix, ziouc nyaux mi'aqv, ziouc daic mi'aqv. Mbuo buatc nyei maaih camv nyei hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, nzungh njiec mv ndo daaih liuz, mv maaih gorn-ndoqv wuonv. Haaix nyungc baeng zuqc zuqc ninh mbuo, mbiungc nziaaux aac hoic zuqc ninh mbuo, haaix nyungc hoic zuqc zuqc ninh mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Da'faam nzangc, haaz ndortv zuqc nqimh-lomc wuov deix nyim orqc. Mv deix hnyouv naaiv mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor, njimv hlo daaih mbiorngz jienv. Mv deix naaiv cuotv daaih lauh nyei orqc. Yiem Matv^taai Sou 3 zaang 7 gorngv haaz ndortv zuqc nqimh-lomc wuov deix wuov, njimv wuov orqc, beiv mienh haiz kuv fienx, mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc mv haih hlo, mv haih gutc nyaah. Mbuo buatc taux mv nyungc ndau naaiv mbuo mangc nor za'gengh buatc longx haic nyei ndau. Yiem wuov maaih nqimh-lomc ga'ndiev buatc laangh gormx fungc aqv. Mv baac nyim hlo, njimv yaac hlo caux jienv. Njimv yaac caux jienv cuotv daaih orqc, yietc jauv. Mv deix njimv hlo daaih nzaeng jienv njimv nyei buonx orqc. Mbuo hiuv duqv, mv deix njimv naaiv orqc nzaeng jienv mv deix zien nyei nyim nyei buonx. Liuz nqimv hnangv nor nzaeng jienv liuz bun mv deix nyim mv haih cuotv daaih hlo. Mv deix nqimv hlo daaih nzaeng jienv liuz hnangv nor oc, mv maaih buonc yungz nzaeng jienv oc, liuz zaih dangh nziouv zanc oc, mv maaih nyutc ziux ninh mbuo. Gomv jienv nyutc nyei oc, buatc nyutc yungz deix mv deix nyim oc hnangv nor hlo daaih naaic, liuz ninh mbuo ziouc mv haih hlo. Liuz zanc-zanc zuqc njimv-lomc mbiorngz jienv ninh mbuo hnangv. Zanc-zanc mbuo buatc taux mbuo Janx nyei waac gorngv zanc-zanc maaih struggle. Zanc-zanc hnangv Baulo gorngv nor, haaix nyungc dongh yie horpc zuqc zoux nyei, yie maiv zoux. Haaix nyungc dongh yie mv oix zoux nyei, yie zoux. Hnangv Lomaa Sou Baulo gorngv nor, yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. So zanc-zanc yiem ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo maaih mv deix i nyungc baeng jienv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac da'feix nyungc oc, mbuo buatc taux da'feix nyungc nyim njiec taux nyei ndau. Mv nyungc ndau naaiv, mv nyungc hnyouv naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix benx dongh mv nyungc hnyouv, haaz ndortv ndau longx nyei nyim. Se hnangv mienh haiz kuv fienx yaac bieqc hnyouv, naaiv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv. Maaih deix oc 1 gouv duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Matv^tai Sou 13 zaang 23 yiemc porv mengh bun mbuo mangc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac oc haaz taux mouz laanh mienh bun taux mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac mv zeiz mouz laanh mienh mbenc jienv ninh mbuo hnyouv zipv. Mv baac lengc jeiv maaih biei nzangh hnyouv yiem naaiv bun mbuo mangc taux nyim ndortv zuqc nyei ndau. Ndau longx naaic se mau nyei ndau. Mbuo hnyouv mau, hnyouv mun taux Ziouv nyei waac nyei fai? Ziouv gorngv taux mbuo naaic, mbuo haiz yie douc kuv fienx bun taux mbuo nor, mbuo gorngv, O, laengz zingh Ziouv nyei waac gorngv njaaux yie, gorngv hemx yie, fai gorngv m'dauh mienh zanc-zanc kungx gorngv hemx mienh hnangv. Fai gorngv mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, dongh yie douc nyei waac naaic, Tin-Hungh nyei waac zuqc taux mbuo hnangv i maengx zuqc laic nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux. Liuz mbuo a'hneiv zipv Tin-Hungh waac, mbuo hnyouv mau zipv fai mbuo zueiz jienv ndiev mbuo a'hneiv gorngv Tin-Hungh doz, fai gorngv mbuo zueiz jienv ndiev mbuo nzorng taux douc doz nyei mienh. Fai gorngv naaiv mbuo buatc taux se gorngv oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mienh nor, mbuo a'hneiv douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac se gorngv mbuo nzorng Tin-Hungh, nzorng ninh nyei waac, mbuo yaac nzorng douc ninh nyei waac nyei mienh, mbuo zaah mbuo nyei hnyouv, kauv mbuo nyei hnyouv, mbuo hiuv nyei oc, mienh douc ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc hnyouv, maaih haaix setv, maaih haaix nzangh hnyouv aqv. Ndau longx se mau, ndo nyei, ndo duqv horpc. Nyim haih njiec nzungh ndo, maiv maaih miev, maiv maaih njimv yiem naaic ndau. Weic zuqc ndau longx ziouc haih hlo, haih ziangh biouv gitv. Se gorngv mienh nyei hnyouv mau, zipv Ziouv nyei waac daaih ziangh yiem maengc, mbuo buatc oc, baeng, ninh gorngv baeng guangc njimv ziouc bun biouv haih gitv. Yiem naaiv seix zaangc nor, mv gunv gorngv mbuo zuangx ndau longx nyei, mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zuqc hnyapv miev nyei. Zoux haaix nyungc gong aqv baac mbuo zuqc hnyapv miev nyei. Ih jaax mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo mv oix hnyapv miev, hnyapv mv hingh fai oc, ninh mbuo dorh ndie fuqv miev. Ndie mv daan gorngv doqc miev, ndie liemh ndau doqc bun gaeng-zuangx maiv haih cuotv. Mv baac zinh ndaangc mbuo gox m'baan mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo ei jienv oc, mbuo hnyapv miev, mbuo baeng liuz ndau oc, baeng miev zoux ndau fong bun gaeng-zuangx aengx haih cuotv gauh longx. Mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo baeng ninh hnangv nor. Zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo gorngv, mbuo zorqv ndie fuqv liuz mbuo mv zuqc lorqc. Fuqv liuz nangh nzung yaac daic. Nangh nzung yiem ga'ndiev ndau gongx nie daaih bun nie haih mau daaih bun gaeng-zuangx haih njiec. Nangh nzung jaiv buoz daaih benx buonx yungz gaeng-zuangx nyanc nyei ga'naaiv. Mbuo zungv mv hiuv duqv, mbuo doqc daic nzengc yietc zungv oc, ninh mv haih benx gaeng-zuangx longx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc benx longx nyei ndau, bun Tin-Hungh nyei waac ninh nyei nyim haih njiec daaih zuangx yiem mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh waac nzunc nzunc oc, mbuo doqc Tin-Hungh waac, nzunc nzunc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo bun Tin-Hungh waac daaih zuangx njiec mbuo nyei hnyouv. Ninh mv daan gorngv mbuo haiz yiem mbuo m'normh hnangv, mv baac bun Singx Lingh dorh mbuo yiem haiz nyei m'normh njiec dongh bieqc ndo jiex nyei dorngx. Mbuo nyei mienh nyei waac heuc hnyouv naaic, dongh ndo jiex yiem mbuo nyei baamh mienh hnangv m'nqorngv-famv oc, ndo jiex, dongh mbuo haih ginv, dongh mbuo haih hnamv, dongh mbuo haih mun, dongh naaic aqv oc. Hnyouv mun mv zeiz yiem naaiv gu'nyuoz mun, mv baac dongh yiem nyei dorngx mun. Mbuo haih ginv oc, mv zeiz yiem naaiv, mv baac yiem mbuo gu'nyuoz m'nqorngv-famv ndo jiex nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Liuz nor mbuo mangc taux nyim hnangv nor haih hlo oc. Da'feix nyungc, Tin-Hungh ganh bun nyim hlo. Tin-Hungh ganh liuc leiz ndau bun nyim haih njiec nzungh. I^saa^yaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou 55 zaang da'10 yiemc taux 11 yiemc gorngv, mbiungc caux sorng yiem lungh duih njiec, yaac maiv daaux nqaang nzuonx taux bun ndau ndorn, tengx nyim guqc nyaah ziangh biouv bun haaz nyim nyei mienh maaih nyim haaz. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, bun nyanc nyei mienh yaac maaih laangh ziqc. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv, zungv ziux yie hnamv nyei jauv cuotv. Fai gorngv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux ziangx. Mv yiemc Ging-Sou nor benx yietc yiemc dongh orn taux mbuo haaz nyim nyei mienh. Haaz nyim nyei mienh mbuo buatc taux mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh ganh zoux nyei gong, Tin-Hungh ganh bun nyim hlo. Tin-Hungh bun qangx mbuo haaz ninh nyei nyim. Tin-Hungh bun nzungh, bun nyungc-nyungc cuotv daaih. Ninh gorngv Tin-Hungh ganh tengx oc, bun ndau ndorn, bun ga'naaiv guqc nyaah ziangh biouv, bun haaz nyim nyei mienh haih maaih nyim haaz. Mbuo maaih nyim haaz naaic weic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Tin-Hungh paaiv mbuo douc ninh kuv fienx naaic benx ninh nyei fuqv. Mbuo maaih laangh ziqc haih duqv siou naaic weic zuqc Tin-Hungh. Maaih mienh haih sienx kaux Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Douc waac mienh gorngv, yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac hnangv naaic. Ninh gorngv nyei waac ninh gorngv Tin-Hungh zoux naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo douc nyei waac hnangv nor cuotv daaih maaih deix gorngv yie mbuox mienh ziex ziepc hnyangx, mv baac mv buatc mienh nzuonx daaih sienx. Mbuo mv hiuv duqv naaic. Haaix zanc Tin-Hungh koi mienh nyei hnyouv daaih bun ninh mbuo zipv Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv. Mbuo mingh haaz nyim, mbuo mingh douc kuv fienx naaic, mv maaih hnoi baeqc baeqc ndortv. Mbuo mbuox ninh mbuo 100 nzunc ninh mv sienx. Mv baac maaih norm qangx maaih norm ziangh hoc, taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc haih koi ninh mbuo hnyouv sienx. Corc ninh mbuo mv sienx oc, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng weic zuqc ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo benx ndau ngaengc nyei ndau, benx mienh yangh nyei jauv nyei ndau. Naaic ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor nyei, mv zeiz nor Ziouv nyei waac naaic mv zeiz baeqc baeqc ndortv. Mv daan hnangv, Ziouv paaiv nyei za'eix naaic, ei jienv nyungc-nyungc cuotv daaih. Nyim haih hlo se Tin-Hungh ganh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv hnangv nor, mbuo zoux, mbuo zuangx ga'naaiv nyei mienh naaic, nyim haih hlo naaic benx mbuoqc horngh nyei sic. Corc mbuo mangc taux nyim hnangv nor hlo naaic mbuo hnamv zaaic, nyim hnangv nor guqc nyaah naaic mbuo hnamv zaaic oc. Yiem Maako Sou da'4 zaang 26 mingh taux 29, Yesu gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv maaih laanh mienh haaz nyim wuov ndeic. Lungh muonz zanc ninh bueix m'njormh, lungh hnoi zanc jiez sin zoux gong, mv baac nyim ganh guqc nyaah hlo daaih. Wuov laanh mienh yaac maiv hiuv duqv nyim hnangv haaix nor haih hlo. Ndau ganh bun nyim cuotv, bun ga'naaiv hlo daaih ziangh nyim. Da'yietv buatc cuotv miuh, hlo daaih ziouc bau, aengx cuotv mbiauh dorv jauh nyei. Mbiauh zuoqc nyei ziangh hoc, wuov laanh mienh ziouc longc ninh nyei limh ngau mingh gaatv, weic zuqc siou mbiauh nyei ziangh hoc taux aqv. Mbuo buatc nyei saah? Nyim haih hlo se Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh dorh dongh wuov mbuo buatc zuangx mbiauh nyei mienh nyei fangx daaih bun mbuo mangc taux mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Taux ziangh hoc mingh siou, maaih deix mienh duqv siou, mv zeiz ninh mbuo zuangx nyei, mv baac duqv siou oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv maaih nyungc haih gorngv taux gorngv mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh fai mbu'ziex laanh mbu'ziex laanh, Tin-Hungh hnangv nor longc mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh naaic benx ninh nyei fuqv bun taux mbuo gaux aqv. Ninh en gaux bun mbuo. Cuotv liuz naaic, Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc mbuo oix ceng, ceng taux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic ziangh fai daic yietc diepv qiex hnangv. Yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv Tin-Hungh ceix haaix nyungc fuqv bun mbuo oc, mv maaih nyungc, mv maaih nyungc puix duqv, horpc duqv bun mbuo ceng nyei. Nduqc nyungc mbuo haih ceng naaic, ceng dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong nyungc-nyungc. Yiem naaiv nor mbuo buatc nyim hnangv nor hlo, Tin-Hungh nyei waac nyei nyim, mv daan ziangh nzunc biouv hnangv, mv baac zanc-zanc ziangh jienv biouv mingh. Mbuo zuangx mbiauh nor, mbuo zuangx liuz mv nzunc nyim hlo daaih mbuo gaatv liuz, dieh nzunc mbuo aengx zuangx nzunc nyim. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, zuangx Tin-Hungh nyei nyim, biouv naaic zanc-zanc ziangh jienv mingh. Mbuo buatc zanc-zanc ziangh jienv Singx Lingh nyei biouv, duqv zipv njoux en nyei mienh, Dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zipv kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv ziouc zanc-zanc ziangh Singx Lingh nyei biouv. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Ninh gorngv oc, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc, Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, nyim cuotv daaih ziangh mv fih hnangv. Nyim cuotv daaih yiem mbuo maengc naaic ziangh mv fih hnangv. Hlaax ndortv ndau longx nyei. Nyim ndortv ndau longx nyei oc. Mv gunv gorngv nyim ndortv ndau longx nyei, mbuo nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei. Mv baac nyim cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic mv fih hnangv. Se hnangv mienh hlaax kuv fienx bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv mienh hlaax kuv fienx bieqc taux mbuo nyei hnyouv, mv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv. Mv baac ziangh mv fih hnangv oc. Maaih deix ziangh duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Matv^tai Sou 13 zaang 23 yiemc, yiem jiu-baang oc, benx Yesu nyei sin nyei mienh, mbuo duqv nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv zingh nyeic mv fih hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei waac njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac ziangh nyei biouv duqv nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Mv gunv gorngv mbuo duqv mbu'ziex oc, mbuo zuqc longc mbuo nyei zingh nyeic hnangv Yesu gorngv taux bou nyei waac-beiv nor oc. Mbuo duqv 5 talent oc, fai mv gunv gorngv buo fai yietc fai oc, oix zuqc dorh mingh longc, dorh mingh zornc, dorh mingh zoux dorh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mouz laanh mienh oix zuqc ziangh biouv ei Ziouv ceix nyei fuqv, oix zuqc duqv leic zinh hnangv buo laanh bou nyei waac-beiv yiem Matv^tai Sou 25 zaang 14 yiemc taux 27 yiemc yie mv doqc oc. Ndaauv haic. Mbuo mv duqv dorh mingh wetv bingx jienv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc, yie haih daux gaux hnangv, mv duqv gorngv mbuo mv daux gaux. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux weic mbuo jiu-baang, weic dorh jiu-baang mienh, weic mbuo deic-bung, weic mbuo jien fouv, weic mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh. Haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo buonc mbuo zuqc zoux nyei, bun duqv leic zinh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mv gunv gorngv hlaax nyim nyei mienh, m'daaih dongh wuov laanh mienh hlaax. Hlaax nyei nyim yaac fih hnangv nyei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac nyim haih hlo haih ziangh biouv gitv, weic zuqc ndau longx nyei ndau. Mienh nyei hnyouv oix zuqc zipv oc. Hnangv mbuo jiu-baang nor, mv gunv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac haaix longx nyei baac, mbuo nyei hnyouv oix zuqc mau daaih zipv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac. Mv zeiz nor mbuo zueiz jienv naaiv haiz 20 hnyangx, mbuo haiz nzunc haiz nzunc, haiz liuz daaih liuz mi'aqv oc. Liuz mbuo zuqc mv dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei sin zinx jienv yiem. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, gengh maiv lamh longc. Mbuo hlaax Ziouv nyei waac, mv baac laanh laanh mienh ganh oix zuqc mbenc mienh nyei ndau, mienh nyei hnyouv daaih zipv. Mbuo mv dungx cau fiem oc, mbuo mv dungx gorngv gunv taux gorngv mbuo gamh nzauh jienv gorngv mienh mv zipv nyei aqv. Naaic mienh nyei hnyouv naaic ninh ganh zuqc mbenc zipv. Ndau naaic mbuo mv dungx nzauh taux mbuo nyei gong naaic hlaax nyim. Mienh oc, ninh mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo zuqc mbenc jienv ninh mbuo hnyouv zipv. M'daaih hnangv yie naaiv buoqc zaangc nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo hnyouv daaih zipv Tin-Hungh waac. Yie nyei gong yie zuqc hlaax nyim, ei jienv Tin-Hungh nyei waac porv mengh, longc Tin-Hungh waac kuinx, longc Tin-Hungh waac njaaux, longc Tin-Hungh waac gorngv hemx, longc Tin-Hungh waac gorngv orn, longc Tin-Hungh waac nunz, longc Tin-Hungh waac bouh, longc Tin-Hungh waac dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei jauv, longc Tin-Hungh waac dorh mbuo yangh hepc nyei jauv, longc Tin-Hungh waac daaih bun mbuo haih simv jienv mv yangh jangv nyei jauv. Mv deix naaiv nyungc-nyungc yie zuqc longx-longx nyei zoux. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv bun Ziouv nyei waac haih ziangh haih hlo yiem mbuo nyei maengc. Yesu ninh gorngv oc, ninh gorngv, haaix laanh mienh fai gorngv haaix dauh mienh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. A'jang ninh gorngv, haaix dauh zoux nyei maa nor? Ninh gorngv, ninh maa mbuo daaih lorz ninh, haaix dauh zoux nyei maa? Ninh gorngv nyei eix leiz se gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh, weic Yesu nyei nziaamv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz gauh cien jiex, lingh wuonh nyei cien gauh cien jiex nziaamv-fei. Yiem naaiv ninh gorngv, haaix laanh mienh maaih normh, meih hnamv daaih yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mienh mv maaih normh fai oc, ninh mbuo nyei normh ndutv mingh fai oc? Mv zeiz oc. Mouz laanh mienh maaih i normh normh nyei. Mv baac Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, maaih mienh maaih normh mv baac ninh mbuo mv muangx. Ninh mbuo mv baeng ninh mbuo normh muangx longx-longx, ninh mbuo mv mbenc ninh mbuo hnyouv nyei. Hnangv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, maaih deix mienh daaih naaiv buoqc zaangc nor, maaih deix ninh mbuo gengh daaih zoux leiz, ninh mbuo mv gengh mbenc jienv ninh mbuo hnyouv daaih muangx doz. Ih hnoi yie mangc gaax Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie, yie zuqc haaix nor zoux. Mienh maaih normh nyei mv baac ninh mbuo mv maaih normh muangx duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv ninh mbuo zueiz ndongc haaix lauh, mv baac maaih mienh zueiz ziex hnyangx, haiz mienh douc kuv fienx, mienh haaz nyim longx nyei, mv baac ninh mbuo mv haiz daaih Tin-Hungh waac weic zuqc hnyouv ninh mbuo mv baeng ninh mbuo normh muangx, ninh mbuo mv koi ninh mbuo hnyouv daaih bun mau nyei, bun nyim haih njiec daaih zuangx ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix haiz nyei mv baac mv bieqc hnyouv, maaih deix ninh mbuo mv hiuv daaih gorngv mv bieqc hnyouv, ninh mbuo mv zipv. Ninh mbuo mv zipv, mv ei Ziouv nyei waac oc. Mienh douc kuv fienx zuqc nyei haiz doix-dekc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo doix-dekc taux douc nyei mienh. Mv daan hnangv, ninh mbuo corc aengx gorngv hoic douc nyei mienh. Jienv nyei yiem mbuo mangc taux oc, Ging-Sou naaiv gorngv jauv Yesu gorngv haaz nyim nyei waac-beiv weic oix mbuo mbenc jienv, oix ninh mbenc ninh sai-gorx aqv. Ninh mbenc mbuo zoux ninh sai-gorx caux doix-doic sienx Yesu nyei mienh, douc kuv fienx, douc Ziouv nyei waac nyei mienh, bun mbuo buatc taux biei nzangh biei nyungc mienh dongh ninh mbuo haiz kuv fienx. Mbuox ninh mbuo gorngv maaih mienh haiz kuv fienx daaih hnangv mbuo nyei jiu-baang nor, yiem jiu-baang mienh fai yiem mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei mienh, maaih mv deix mienh. Maaih mienh haiz liuz mv guen mv goux. Da'yietv nzangh hnangv nor, ndau ngaengc haic, ninh mbuo hnyouv ngaengc haic, haiz mienh gorngv kuv fienx jauv ninh mbuo mv guen mv goux nyei. Da'nyeic nzangh oc, maaih mienh jorm hnyouv duqv haiz kuv fienx nyei, mv baac siepv gorx namx mi'aqv, siepv gorx jorm, siepv gorx namx mi'aqv. Aengx maaih setv mienh oc, ninh mbuo jiez gorn jorm hnyouv taux kuv fienx nyei, mv baac weic baamh gen nyei jauv yuoqc ninh mbuo, baeng ninh mbuo, ninh mbuo leih Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo haiz maaih mienh sienx i ziex hnyangx liuz ninh mbuo leih Tin-Hungh mi'aqv wuov oc, hnangv nor. Liuz mv baac zien sienx Yesu mienh aeqv, dongh da'feix wuov setv, maaih mienh duqv haiz kuv fienx liuz, za'gengh bun Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo nyei maengc. Liuz hlo yiem Ziouv hnangv ninh mbuo nyim oc, ndortv njiec ndau mingh, guqc nyaah daaih hlo ziangh biouv nor, yaac ziangh duqv gitv biouv ninh mbuo nyei maengc naaic. Mv deix da'feix nzangh mienh naaic, ninh mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem ninh mbuo maengc. Duqv zipv Tin-Hungh nyei waac yaac dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mingh. Mv daan gorngv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh waac kuv fienx hnangv, ninh mbuo aengx jiez gorn, aengx jiez gorn mingh haaz nyim, dorh Tin-Hungh kuv fienx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux ih hnoi oc. Ih hnoi mbuo maaih qangx yiem mbuo nyei maengc naaic. Aav dangh mbuo buoqc zaangc liuz oc, buoqc zaangc liuz mbuo cuotv naaiv mingh oc, mbuo maaih qangx cuotv mingh haaz nyim. Mbuo bieqc taux mbuo nyei biauv, bieqc taux mbuo nyei poux, bieqc taux mbuo zoux gong dorngx, mingh buangh zuqc mbuo nyei laangz zong mienv, mbuo maaih qangx cuotv mingh haaz nyim. Maaih ziangh hoc douc kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo se haaz nyim nyei mienh. Mbuo zuqc zanc-zanc haaz nyim. Mbuo hnamv duqv zaaic nyei, mbuo nyei haih nziaauc doic hiuv duqv mbuo ziex ziepc hnyangx, weic ninh mbuo mv haiz kuv fienx, weic zuqc mbuo mv haaz nyim, mv gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx seix mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo haih hnamv duqv jiex eix? Hnamv duqv zaaic? Mv dauh mienh yie hiuv duqv ninh nyei, mv baac mv mbuox yie taux kuv fienx nyei jauv. Mv daan nzuih mv gorngv mbuox hnangv ninh nyei maengc mv ziangh kuv fienx nyei jauv bun yie buatc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc mengh nyei gorngv, maiv gunv mbuo ndongc haaix longc mbuo nyei hnyouv douc, maaih mienh mv zipv kuv fienx yaac maaih nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jauv, jangv wuov diuh jauv mienh camv yaac oix yangh. Lorz duqv buatc hepc wuov diuh jauv naaic zoqc nyei mienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix maaih hnyouv douc kuv fienx, maaih hnyouv mingh mbuox mienh, maaih hnyouv haaz nyim, maaih camv nyei ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ngaengc oc. Ngaengc hnangv jauv nor, mienh caaiv nyei jauv, nyim mv haih njiec ndau, yiem jienv gu'nguaaic haiz oc zuqc norqc daaih caangv mi'aqv. Mienh gorngv nyei jauv, mienv nyei jauv ninh mbuo gauh oix muangx. Zien leiz jauv ninh mbuo mv oix muangx. Zien leiz mbuox taux ninh mbuo mv oix muangx. Jaav jauv ninh mbuo muangx mv gaux. Hnangv nor, naaiv jienv nyei, maaih deix oc, jorm hnyouv oc, zuov jienv yiem ninh mbuo maengc oc, Tin-Hungh mbenc jienv ninh mbuo hnyouv. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc oc, maaih deix Tin-Hungh mbenc ziangx ninh mbuo hnyouv, dorh douc waac yiem mienh mingh taux, douc ninh mbuo a'hneiv gorx jorm hnyouv gorx zipv. Mbuo zuqc maaih zanc-zanc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, maaih qangx fai mv maaih qangx, oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc haaz nyim. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nyei gong oc, cuotv mingh haaz nyim. Mbuo nyei gong cuotv mingh fuqv wuom. Mv baac Ziouv nyei gong oc, bun nyim haih hlo daaih. Mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo mingh douc kuv fienx ndongc naaiv camv, mbuox mienh ndongc naaiv lauh, mienh mv sienx. Naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc. Mienh sienx sienx Tin-Hungh zoux nyei gong. Mbuo nyei gong naaic, mbuo fuqv wuom zuangx nyim. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei haaz. Mv gunv gorngv mbuo haaz maaih deix ndortv zuqc ndau, mienh mv zipv oc. Haaz maaih deix yiem naaiv seix zaangc yie mv sienx gorngv maaih dauh mienh douc kuv fienx, mienh tuiv wuov nzueih meih hmien oc. Yiem mbuo deic-bung lengc jeiv oc. Mv baac mbuo mienh hnyouv ndongc naaiv ngaengc oc. Maaih mienh gorngv doqc gorngv daanh, maaih deix zungv diev mv duqv oc. Maaih deix ninh mbuo sienx Yesu mienh zuqc mienh gorngv doqc deix. Ging-Sou gorngv haaix dauh oix gan longx Tin-Hungh zuqc mienh ging borqc. Zuqc mienh daanh deix ging borqc deix hnangv, ninh mbuo nzauh jienv ndortv ninh mbuo mengh diev mv duqv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem naaiv baamh gen oc, mv maaih nyungc mengh dongh jienv jaaix bun mbuo. Nduqc nyungc naaic jienv jaaix naaic benx bou, Tin-Hungh nyei bou. Taux nzuonx seix fai setv mueiz Yesu daaih, Yesu gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Naaiv jaaix jiex nyei waac mbuox mbuo, mv maaih nyungc gauh jaaix. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv mienh ndongc haaix ceng, Ging-Sou cong-mengh waac gorngv yietc ndunh njuov mienh daanh meih. Mbuo mv sienx mbuo doqc cong-mengh, mv sienx mbuo buangh zuqc mbuo hiuv duqv nyei mienh nyei. Mbuo mangc mbuo lungh ndiev mbuo hiuv nyei oc. Mv baac nduqc nyungc ceng dongh mbuo horpc zuqc naaic, Yesu gorngv nyei waac, longx haic nyei bou bieqc daaih, bieqc daaih duqv caux ninh yiem. Naaiv jienv gorqv hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'6 yiemc gorngv nor, Baulo ninh zieqv duqv naaic, yie zuangx nyim. Haaz nyim nyei mienh, mbuo haaz nyim, zuangx nyim, mv gunv hnangv nor zoux baac. Apollo ganh dauh mienh, ga'hlen mienh, douc kuv fienx mienh, ninh mbuo tengx jienv fuqv wuom. Mv baac Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun haih hlo daaih. Mienh haih sienx Tin-Hungh naaic kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mbuo jangx jienv naaiv oc, sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Sienx liuz oc, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac cingx daaih gorngv mbuo sienx. Sienx liuz mbuo mbuoqc Yesu nyei waac, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, mbuo se daaih gorngv heuc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx nzuih gorngv mbuo sienx, mv baac mbuo nyei maengc ziangh doix-dekc. Mbuo mv haih gorngv meih nyei waac longx nyei lorqc, mv baac nyei hnyouv ngaengc gorngv mv zipv meih nyei waac. Yie nyei waac, meih nyei waac naaic yie nyei hnyouv ngaengc gorx hnangv jauv nor, guaengx njiec ndau, guaengx njiec ninh nyei waac, hnangv ganh yiemc Ging-Sou gorngv hnangv dungz caaiv njiec wuom-bamc nor. Fai gorngv hnangv mienh caaiv nyei jauv nor, mbang ngaengc yietc jiuv ndau mv njiec. Mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei hnyouv oix zuqc mau zipv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc douc Tin-Hungh waac. Naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic hnangv nor oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv zinh ndaangc gengh ngaengc hnangv la'bieiv nor. Yie mbuo nyei hnyouv gengh jieqv gorx mapv maengh mapv hmuangx hnangv lungh muonz zanc nor. Laengz zingh Yesu Giduc, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, fioux yie mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih, yaac koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv daaih haih mau nyei, haih zipv meih nyei waac, meih nyei nyim, haih yungz yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov meih longc meih nyei waac hnoi-hnoi zorc yie mbuo nyei maengc, yienc yie mbuo nyei maengc, njaaux yie mbuo nyei maengc, gorngv hemx yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo zoux dorngc nyei, bun Ziouv nyei waac mborqv njaaux yie mbuo. Zoux horpc nyei, bun Ziouv nyei waac nunz kuinx orn yie mbuo. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie haih maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih dorh Ziouv nyei waac daaih, haih porv daaih longx-longx nyei porv bun Ziouv nyei mienh, bun yie mv pienx yaac mv pien, weic zuqc yie ganh yaac hiuv duqv dingc gorngv douc Ziouv nyei waac nyei mienh, yie oix zuqc siemv gauh hniev jiex. Weic naaic bun yie faix fim nyei, yaac bun yie ziepc zuoqv nyei douc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh haiz nyei. Bun Ziouv nyei mienh yaac hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, jorm hnyouv nyei muangx doz, nzuonx mingh yaac jorm hnyouv nyei zaah mangc gaax ninh mbuo haiz nyei doz naaic gengh yiem Ging-Sou nyei fai. Zaangc Diex, yie mbuo njaaux nyei se nqaengc nyei naaiv. Nzuonx mingh ninh mbuo haih mangc, ninh mbuo aengx haih muangx, bun ninh mbuo nzuonx mingh zaah longx Ziouv nyei waac, mangc gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai, porv daaih doix-diuc Ziouv nyei waac nyei fai. Weic naaiv Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en, laengz zingh meih nyei fuqv bun taux yie nyei maengc. Zuiz-mienh duqv qangx douc meih nyei waac, gengh benx hlo jiex nyei fuqv, hlo jiex nyei en-zingh yiem yie nyei maengc. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih ken meih naamh nyouz nzuonx daaih yiem naaiv Cross Point, bun ninh mbuo zorqv ninh mbuo ziangh hoc nzuonx daaih haiz taux meih nyei doz, bun ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac mingh zaah mangc, mingh corngh mangc, mingh kauv mangc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mangc gaax ninh mbuo nyei hnyouv se dongh haaix setv, dongh haaix nzangh. Mangc gaax Ziouv nyei waac nyei nyim hnangv haaix nor njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh yiem yie mbuo jiu-baang fai haiz doz nyei mienh, benx ndau longx nyei ndau, benx hnyouv mau nyei zipv daaih, zipv Ziouv nyei waac, bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, haih ziangh ziex gouv biouv. Zinh ndaangc yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc zoux dorngc Ziouv, longc yie mbuo nyei maengc bun mienv longc. Ih zanc yie mbuo nzuonx daaih bun Ziouv zeix yie mbuo daaih wuov dauh longc. Yie mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, zengc njiec nyei qangx, yie mbuo maaih nyei bun yie mbuo zunv dingc hnyouv bun Ziouv, taux Ziouv daaih da'nyeic wuov hnoi, fai taux yie mbuo nzuonx seix duqv buangh Ziouv wuov hnoi, maiv gunv hnangv haaix hnoi, yie mbuo yaac duqv longx nyei hnoi weic yie mbuo sienx kaux Yesu. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.